Tá Comhairle Bhéal Feirse ag ceileadh ceithre bliain ó bhrun ríthéamas hasanna Cóirt Baile ar Bhéal Feirse. Le déanaí brunú Cóirt Bhéal Feirse ceithre nua ar oifig an Ord Mhéara. Son an Ord Mhéara agus son Comhairle na Cara Chahasóran dlacu leis an capé seo agus Johnny méid cinse go bhfuil sé curtha chun an coiste orúnach agus an Ord Mhéara chomhaid. So gur agah agus Mbliana tá Comhairle Bhéal Feirse a ceileadh ceithre bliain ó brunú Cóirt Baile ar an bhaile seo ag ríthéamas hasanna. Ach rith sé linne mar géalagóiríonn san chathair seo gur ceanneal neamhéanta sí anú ar stair ada an lonaíoch seo, mar hen an lonaíoch seo in san scríbhín siar gotí 675 sin 1000 bliain, 1200 bliain ribh brunú Cóirt rí hasanna. So rinmuid ceithre géalagóir ar cainneóiríad a thuirt le céile, chéine siad an Cóirt agus éireann an Cóirt ar an Tard Mhéara, suntas a thuirt de sin, suntas a thuirt de Ainm Bhéal Feirste, agus an Ainm Díortha Belfast ar aon dul lena chéile, agus tíosparach macanta bháin fa féinneolacht agus bhí cuasaí aitheantais in san chathair seo. Céalaíonn sé go bhfuil ról pobl na Gaeilge learnaithe a síl siúil de an chathair seo, agus me tá ceileadh a dhéanú ar an lonaíoch seo ba chóir suntas Cóirt a thuirt de gach pobl agus de gach cúlra le cóúram agus le cómhas. Tá ceileadh a go ré ag a chuirde idir míanar agus míbhananúir agus Johnny méid cinse go bhfuil go pobl na Gaeilge cluiste in sin díosparach sin, ba bhaileann go policy a le ggólaach a le chur na Gaeilge dreachtaí ag an Comhairle seo agus churtha bheim ag an Comhairle seo in san bbliain seo, mar tá muid ceileadh bliain na Gaeilge, 120 bliain ó bunaíú canrú na Gaeilge agus ó thosaíú an taimhheocháin ratha a bhfuil blath agus rathorthaí go láthair.